Чурапчы улууһугар кэлиҥҥи сылларга дьон-сэргэ бэйэ дьыалатын арыйар, күүскэ ылсар буолла. Урбаан салаатыгар улууска туох үлэ-хамнас ыытылларын Чурапчытааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар. Чурапчы улууһугар тоҕус сүүсчэкэ урбаанньыт араас эйгэҕэ бэйэ дьыалатынарынан таһаарыылаахтык үлэлэһэллэр. Быйыл даҕаны саҥа саҕалааччы аҕыйаҕа суох. Ол курдук икки оҕолоох Марфа Захарова оҕо эрдэҕинээҕи баҕа санаатын олоххо киллэрэн, кэрэ аҥардарга кэрэ сэбэлэрин тупсарарга салон красоты арынан үлэлээн саҕалаата. Билигин соломмор тыҥырах оҥоробун, наращивание ресниц, баттах оҥоробун уонна сирэй краскалыыбын. Аны оскуолабын бүтэрэн баран сразу тыҥырах оҥорор буолбутум. Бэйэм маннык интернеттэн көрөммүн игин. Онтон ол кэнниттэн били сирэй краскалыыр буолбутум дьоно. Ол иннинэ бэйэм эрдэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын маамабын, учууталларбын, бииргэ үөрэнэр оҕолорбун иин оҥорор этим. Туох эдьиийим көмөтүнэн, кэргэним көмөтүнэн Манна кармытым. Марфа билигин былаана киэҥ, салгыы кэҥэттэр баҕа санаатын толороору эдэр урбаанньыттары өйүүр субсидияҕа кыттарга сайаапка түһэрбит. Онтон билигин хайыахпын улаатыннарыахпын баҕарабын. Манна туох аренда платьев, костюмов, маскарадов, маннык национальнай костюмнары игин баар оҥоруохпун баҕарабын. Онно өссө үлэһиттэри ылыахпын баҕарабын. Аныгы үйэ тэтиминэн хас биирдии кэрэ аҥар бэйэтин көрүнэр, оҥостор, туттар буолан, маннык өҥөнөн туһанааччы элбэх. Билигин дьоннор бэйэлэрин наһаа көрүнэр буоллулар. Холобура, сатаан оҥостубат дьоҥҥо сүрдээх көмө буолар эбит дии санаатым. Оннуттан маннык баара наһаа наадалаах. Холобура, иһин биир холобура сатаабаппыт даҕаны уонна буллаҕына бириэмэ да суох. Аны холобура үлэн быыһыгар мин холобура үлэм быыһыгар бу сүүрэн кэлэммин бириэмэ анаан сүрдээх удобнай. Бу курдук эдэр дьон үлэ суох диэн олорон хаалбакка, бэйэ дьыалатынарынан эбии дохуот киллэринэллэрэ, үлэни өрө туталлара кэрэхсэбиллээх. Ньургуяна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.